Lleucu fi yn gweithio fel prentis chwaraeon a fi'n mynd i siarad yn bach am ti beth fel i dyfu lan mewn ardal gwledig a gwybod bod ti'n hoiw. So i fi, o'n i'n gwybod bod fi yn wahanol tra bod fi dal yn ysgol fach. O'n i'n 11 yn y mlwyddyn diwetha gyda ffrindiau fi'n dechrau siarad mwy am ti boes a dy fi ddim ddiddordeb heblaw ar y ffwtbol dy'r boes. Nes i ysgol uwchradd a nath e sort of clico, nes i weithio mas beth oedd y gwahaniaeth a elon ni o fyny. Oedd mam wedi gweithio mas bod fi'n hoiw pan o'n i byti 7, so mae'r rhieni wastad yn gwybod, dwi ddim byd fod ofan, maen nhw'n gwybod, really. Dy fi dys i mas pan o'n i'n 16, o'n i wedi bombardio weid cyn ni, ond achos bethau teuluol oedd wedi digwydd, oedd yr amser jyst beth yn iawn, really. So dys i mas pan o'n i'n 16, nes i weid wrth mam a dad, a fi ffili cofio pwy ffordd rownd wedes i. Ond fe nes i siarad ar ddoi nhw mewn ffyrdd eitha gwahanol. Mae perthynas agos dy fi dy mam a dy dad, ond perthynas sydd yn wahanol yn y ffordd i ni da'n gilydd hefyd. So wedes i wrth y dad, o'n i wedi bod yn zipwild yn Blaenau, a nath e jyst cwmpo mas o'n ngheg i yn y car, a fi'n cofio edrych draw yno fe, jyst gweld dagren i lyged e, a wedyn gweld yn llefen, a ni'n meddwl, o, mae hi nawr. Ond oedd e'n iawn, beth oedd e'n llefen yn byti oedd mwy beth oedd pobl eraill yn mynd i weid a neud a gweud amdano fi. Oedd e ffili neud yn byd i amddiffyn fi, yna'r tro cyntaf rili fi ffili amddiffyn fi wrth rhywun yn gweud rhywbeth. Ond delon ni, ar ôl byti wythnos neu ddwy, delon ni fod yn hollol iawn am ti. Mae wedi bod does dim byd o'n cariad a cefnogaeth wedi bod wrth y ddwy riant, really. A dy mam, is i mewn i stafell wely nhw. A fi'n cofio meddwl, mae rai fi weid yna neu mae rhywbeth yn mynd i fynd. A is i mewn a nes i siarad fel fydden ni fel arfer dy mam, a gorwedd gyda hi, a wedyn tôn eithaf jyst sort of cwmpo mas o'n ngheg i. Wedes i thi, a jyst edrychodd un o fi. A thi, ie. Ie, mam. A thi, ie. A oedd hi jyst gofynnodd hi, ti'n siŵr? A thi, alo. Ie, wel, o'n i'n gwybod ni. Yna ddiwedd ar y conversation fi, oedd dim byd mwy amdano fe na hi, fyna. Yna'r unig bobl nes i weid wrtho, really, heblaw am yn gys a dy gys. Nes i weid wrtho y ddwy fy ngi, a ges i mixed reactions. Nath un ddim codi ffen o'r papur, nath llall bod i hwdi mewn i'r papur. A nath, un fy ngi nath i literally, oedd hi'n darllen y papur, a thi, o, pa becso, dim o gwybod, pa becso ti, ti moyn fi weithio dy gi? Ie, please, a thi, iawn. Dim problem. A na ddiwedd ar y conversation a da y llall ges i mwy o'r leins traddodiadol le chi'n cael ti'n neud fi'n sal, mae fe'n wrong, mae fe gyd yn dybendi, hynna i gyd. Ond erbyn hyn, gymerodd e byti mis o byd o siarad y gwbl sydd yn rhyfedd iawn i ni achos ni'n agos. A byti 2 fis arall wedyn o dim ond helo, siwr i ti. Erbyn hyn, byti 2 flynedd yn ddiweddarach, 3 flynedd yn ddiweddarach. Ni'n iawn, ni'n mwy agos na beth o'n i eriod os rhywbeth, a mae hi'n dwlu ar yngariad i. Probably mwy na fi. Ond yr unig cyngor fydde dy fi i rywun, yn enwedig mewn ardal gwledig, yw mae wastad pobl sydd yn hoiw, chi ddim yn gwybod pwy nhw, achos maen nhw wastad wedi goffod cuddio fe. Mae pobl hoiw wedi bod ar hyd y blynydde, ond nawr yn ni mwy agored am ti. Mae fe wedi rhoi ni mewn sefyllfa le i pobl fel fi yn gallu siarad yn agored am ti a gweud am ti. Ond ers dod mas i fi wedi sylwi mae mwy o bobl hoiw yn y gymuned bach le fi'n byw. Ond o'n i ddim yn gwybod amdano nhw erbyn nawr fi yn. Mae fe'n bwysig bod chi yn gweud y pobl sydd yn agos atoch chi'n eich bywyd chi cyn just introducio nhw i rhywun. Achos mae'r sioc na, mae fe'n moment mor bersonol ond rhywbeth gewch chi byth nôl unwaith mae na'n mynd i ddigwydd. Mae fe'n bwysig bod chi'n rhoi'r amser na i chi a i nhw i dderbyn beth sydd yn digwydd i ddeall a i gymryd y mewn, really, achos dyw e ddim yn mynd i fod yn sioc i bawb, ond mae fe'n mynd i fod yn sioc i bawb i rhyw raddau. A mae fe'n bwysig bod chi'n rhoi'r cyfle na i nhw gael sioc. Ond mewn ardal gwledig, mae fe falle bach yn fwy o tabw na beth yw e mewn rhywle sydd mewn ganol dinas. Mewn dinas mae pobl yn cerdded y reed streets wedi gwisgo yn fel cwn. Mewn ardal gwledig sydd rhywun yn neud na fydde pobl ddim yn hapus iawn. A chi'n gweld yn enwedig yn yr ardal i fi'n byw, mae fe'n dal yn gymuned sydd yn ffarmo lot sydd â crefydd yn eitha anatod i pwy i ni a beth i ni wneud yn hunan i fi ddim yn grefyddol.
Ond mae'r sail crefydd na dal yn rhywbeth mawr yn yr ardal, a mae rhaid chi barchu na. Os dyw e ddim yn rhywbeth mae pobl yn mynd i gallu derbyn dros nos. A mae pobl yn mynd i weid pethau, mae pobl yn mynd i wneud pethau ambell waith, a chi ddim yn mynd i allu delio ag e, ond mae'n bwysig bod chi'n cadw'ch cŵl a jyst derbyn e, a cerdded bant ar reflector na neu deall na yn amser eich hunan yn lle cnoi eto pawb. Os chi'n mynd i gnoi eto pawb, mae pawb yn mynd i droi'n erbyn chi. Na'r unig ffordd mae pobl yn mynd i ddeall yw'r rhoi'r amser i nhw a rhoi'r parch i nhw bod nhw'n heiddi cael yr amser i ddeall fel bod nhw'n gallu gefnogi chi. Erbyn nawr i fi yn hollol agored yn yr ardal. Mae pawb yn gwybod pwy i fi, beth fi'n neud, a dyn nhw'n becso dim, really. Mae'r amser wedi mynd heibo a mae pawb wedi derbyn a yn deall a mae'r sioc wedi mynd. Yw'r unig ffordd rhwydd i wneud e. Mae'r sioc wedi mynd a mae pawb yn derbyn e. Yr unig beth arall fydden ni'n gweud yw pidwch jyst wneud surprise mawr ohono fe. Jyst cadwch e'n simple a jyst gwedwch wrth bobl. Mae fe'n mor bwysig bod chi'n gweud, achos dy fi nath e bron bita fi'n fyw yn ymhen bod fi'n cadw rhywbeth wrth yn rhieni, wrth yn ffrindiau, wrth y bobl sydd yn rhan mor fawr i mywyd i, a o'n nhw ddim yn gwybod rhywbeth amdanau. Oedd e'n bwysig i fi bod fi'n cael na mas cyn gynted ag oedd yn bosib i fi, ond pidwch rysio mewn iddo fe chwaith. Mae'n bwysig bod chi'n hollol siŵr yn pwy i chi a beth i chi moyn mas o'r conversation na. Dyw e ddim wastad yn mynd i fynd y ffordd chi moyn e, ond mae'n bwysig bod chi'n gwybod le chi moyn trial arwain e cyn bod chi'n neud e.